Giginya kelihatan sampai isitnya. Bung Erik. Ya. Saya ya juga ya. Iya, ayo, ayo. Kali-kali aja ada yang shampoo untuk rambut yang Licin gitu ya. Oh, ada. Kita juga lagi produksi sampo untuk tidak menyuburkan rambut. Oh iya? Iya. Aduh, jangan mau dong. Supaya para orang botak palanya tetap licin, mulus. Bener nih. Iya, perosotan bisa. Mau dong. Udah foto lagi dong. Tin. Rewel, saranin malah ngeyel. Ya, lagian ada-ada aja ah. Musuh nenek-nenek sudah model begitu. Udah tuh diberesin dulu deh tuh. Ntar ya nyamumun ya. Iya, itu udah suntuk tahu dari tadi, dari jam 5 sampai jam 10. Iya. Ngurusin satu orang aja lama banget. Ntar ayah bikinin model apa ya? Gimana kalau ayah bikin model cepak kayak tentara? Hai semua, selamat siang. Jana, ayah mau kembat nih. Aduh, Mpok Lisa ceria amat. Baru menang lotre ya? Bukan, ayah hari ini lagi happy banget deh. Ayah bentar lagi mau jadi bintang iklan. Hah? Bintang iklan? Iklan apaan? Iklan rem tikus? Situ jadi tikusnya. Sembarangan. Bukan itu yang ayah maksud. Maksud ayah bentar lagi, ayah mau jadi bintang iklan sampo rambut, Pok. Sampo rambut? Iya. Sampo apaan? Sampo rambut? Iya. Sampo bulu anjing kali. Anjingnya sampo rambut dong. Oh, kok nih? Ntar bakal ngetop dah. Pokoknya dari kampung Bojong Kenyat bakal ngorbit seorang bintang. Hati-hati salah orbit ye, tak kayak palapa B2 lo. Enggak, apa? Motretannya kapan? Ntar sore di rumah Aye. Empok-empok semua yang pada mau nonton datang aja ke rumah Aye. Jangan juga datang ya, supaya bisa ngasih unjuk gaya iklan depan kamera. Pasti dong. Iya. Gini-gini kan Aye kan mantan penata gaya. Iya. Yang iklannya yang aduh lemesnya kalau kena diare. Hah? Lah, kan Aye. Iklan. Kan dia pengen nggak jadi bintang iklan? Pengen. Pengen ya? Bintang iklan apaan lu? Nggak laku lu. Nggak boleh gitu. Emang gimana sih syaratnya? Kak Susan kok sering jadi bintang iklan tuh? Oh, apa sih syaratnya? Padahal juga yang lain juga banyak yang ganteng, banyak yang cantik. Tapi kok gak pernah ditawarin? Ya itu memang latihan. Oh, latihan. Kalau Susan tuh yang itu yang pertama dulu tuh latihannya apaan? Susan kan latihan baca buku. Jadinya ya ditawari itu apa? Itu buku, jadi bintang iklan buku. Terus yang itu? Ya terus Susan suka ini ngisep permen. Terus yang terakhir tuh? Susan suka ngepel. Oh, latihannya ngepel. Iya. Si Udin tuh latihannya makan terus. Kalau si Udin ya emang pengennya dia ditawarin jadi itu model iklan makanan, tapi nggak tahunya produsen yang datang malah nawarin itu jadi bintang iklan topeng monyet. Menghina lu ya, menghina ya. Enggak. Tapi seneng ya, San ya? Iya, ditabung, Por ya. Terus nanti buat apa? Ya untuk bekal di masa depan. Wah. Bekal di masa depan. Tapi emang bener ya, San ya. Teman-teman, adik-adik penonton juga mesti rajin nabung ya. Iya, biar nggak jadi bintang iklan juga mesti rajin nabung. Ya, gitu aja ya, San ya. Iya, Por ya. Kayak ginian, Pak. Ginian. Jangan gitu, taruh di sini nih. Tutupin Di depan. Kelemahan wajah. Ya, gitu. Iya. Di sini. Rambutnya, Pok, rambut. Gimana? Rambutnya digerain dong. Tunjukin. Ya gitu, Ini gitu. iklan sampo. Iya. Iya. Sekarang Terus gimana? Kalau bisa palanya miring dikit. Nah, kakinya angkat satu. Jangan ogleng begini dong, Pok. Oh iya, kayak orang cengklek kan. Iya. Kakinya angkat satu, kakinya angkat satu. Kakinya angkat satu. Nah, tangannya gini. Nah, gitu. Iya. Bagus ya. Gue bangun, Mam. Anak kecil, out. Gambar aja kayak bensin. Gaya model 94 emang kayak gini, agak-agak bango. Udah. Kalau Lu sana, keluar dah. Suruh masuk. Sekarang- Kakinya juga tuh. Keluar. Masuk dah. Lu pada rese sih. Gangguin aja lu ah. Sekarang Pak ya, kalau misalnya butuh figuran baru dipanggil Pak ya. Hah? Iya. Assalamualaikum. Kok salam. Salam. Nyamuk. Ayo. Masuk. Sus. Nah. Mau gaya tumben yang di rumah aja, Pok. Iya nih, diajak sama Nyamumun. Katanya Sus Lisa ada foto-foto ya? Buat iklan ya? Kata Bung Erik. Cantiknya bener-bener alamiah. Khas wajah Indonesia. Rambutnya indah kemilau. Ini yang saya cari. Jangan pegang-pegang ya. Ada lakinya nih. Nah, Pok, ayo foto ya, Pok ya. Foto, pegang, kagak bisa gaya, malu ah. Ye, gampang ntar juga diajarin sama si Jana. Iya, bahaya mau aja dah, yuk. Iya, Mpok, sini Mpok, ayo ajarin. Bung Erik ini bagaimana sih? Katanya ayah yang mau jadi bintang iklannya. Gimana sih ah? Ya, dua-duanya, Mpok Lisa, Mpok siapa tadi? Mpok Gaye. Tapi waktu kecil tuh pas lahir, dukunya tuh ngasih nama Rogaye Akika Mawarduta. Nama yang indah. Iya. Cocok untuk seorang model iklan. Tuh Gaye. Gimana? Sekarang foto ya. Sini Pok, ayo ajarin Pok, sini ayo. Tapi berdua ya. Iya deh. Mau deh. Ayo kan juga mantan penata gaya. Nah. Entar dulu dong, gimana motonya? Ini dong, pegang kembang, gini kembang. Iya. Nah, gitu. Kampungan amat sih. Pegang kunci. Iya. Gitu, nah, iya. Gitu ya. Tapi jangan sangat-sangat senyum-senyum. Senyum dong, senyum. Iya, anak ayah. Ya ilah. Bung Erik, giginya kelihatan apa isitnya? Bung Erik. Ya. Saya ya juga ya. Iya, ayo. Kali-kali aja ada yang shampoo untuk rambut yang licin gitu ya. Oh, ada. Kita juga lagi produksi sampo untuk tidak menjuburkan rambut. Oh iya? Iya. Aduh, jangan mau dong. Supaya para orang botak palanya tetap licin, mulus. Bener nih. Iya, buat perosotan bisa. Mau dong. Udah foto lagi dong. Marah. Tapi ayo kok dilempar-lempar sih. Maaf. Foto lagi. Ini Lisa kagak? Ayo. Iya. Terusin aja foto ya. Polisanya kapan? Ini udah kacangin aja. Ayo mau ikut foto. Kacangin. Ya. Ya, pemotretannya selesai deh. Loh, tapi kok cepet? Ayo masih cuma 2 kali. Oh, mau lagi? Iya. Ayo. Pasti kagak ada habis ya. Oh iya, itu habis. Tuh kan? Sisanya. Hai. Tapi pasti Pan ya jadi bintang iklannya Bung Erik. Oh pasti, kalau seselisa sama Empok Rogaye udah pasti 75% udah pasti. Tinggal tunggu persetujuan dari perusahaan samponya. Gampang. Tapi kok iklan samponya kok berdua sih? Kan yang ditawarkan Ake tuh. Eke duluan. Kok dia jadi ngikut-ngikut? Ngapain ngikut-ngikut? Iya, ditawarin gitu. Begini Bu, ayo waktu itu kan Ibu, karena saya pikir Mpok cocok untuk iklan rambut yang salah pakai sampo. Hah? Iya, sehingga rusak dan tidak sehat. Nah, kalau Mpok Rogaye contoh rambut yang sehat setelah memakai sampo yang benar. Padahal ayah kagak pernah pakai sampo apa-apaan loh. Lagi ke salon, palingan juga cuma pakai minyak kelapa. Iya. Nanti kalau Mpok Rogaye sama Mpok Lisa udah jadi di kontrak ini, masing-masing dapat 20 juta. 20 juta? Duit semua tuh? Kagak, dicampur sama dedek. Ya duit semua. Mana sih? Kayak mendadak. Iya, gak usah beli motor aja yang gede biar Eli ngeyel. Sangat trek ya. Ayo kan uang dengernya dapat kan, Pok? Iya. Kalau lo gue gedein. Iya benar, Pak ya. Iya. Tapi sebelum nih kontrak jadi, saya mesti ngasih orang dalam dulu. Ya duit pelicinnya. Pelicin apa? Duit pelicinnya kagak gede kok, cuma 2 juta. Hah? 2 juta? Iya. Kecil kan itu. Oh, biasanya model yang lain lo kasihnya sampai 5 juta. 2 juta sih kagak seberapa, apalagi ntar dapatnya 5 juta. Bayangin. Nah, ya ampun, ayo mah kagak punya duit segitu. Kalau 1000 ayo punya nih. Iya tuh, ibu mau. Iya, ya, kalau kagak bisa ngasih ya udah nggak kenapa deh. Cuman ayo nggak janji ya ente bisa dapet nih kontrak. Ya. Terus kalau ada model ikan yang lain yang bisa ya ngasih 2 juta, ayo kasih ke dia. Ya, ayo sih bukan nakut-nakutin ya, cuma biar serem aja. Ya. Pinjam duit lo dulu deh. Tar dulu, sebentar. Bung Erik, ayo punya celengan yang isinya 500.000. Hah? Terus sisanya besok aja ya. Terus nanti ayo jual banda emas dulu buat bayar sisanya. Ya. 500.000. Iya, ayo ambil dulu ya. Ya. Ya udah deh buruan ya, tapi besok bener ya. Sesisa anting lu dijual aja tuh. Enak aja, atau antingnya dari mak gue nih. Cincin aja tuh cincin. Semua aja deh ambil. Apaan sih bau? Mpok Rogaye gimana nih? Iya, Mpok sayang kan kagak punya duit. Minta dong ke laki Mpok, rayu. Ya, laki aye tuh urat itunya, urat mesra. Mesranya tuh udah putus, kagak bisa dirayu lagi. Lah,